Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Sabbāsavasaṃvarapariyāyaṃ vo bhikkhave desissāmi. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Jānato ahaṃ bhikkhave passato āsavānaṃ khayaṃ vadāmi. No ajānato no apassato. Kiñca bhikkhave jānato kiṃ passato āsavānaṃ khayo hoti? Yoniso ca manasikāraṃ ayoniso ca manasikāraṃ. Ayoniso bhikkhave manasikaroto anuppannā ceva āsavā uppajjanti. Uppannā ca āsavā pavaḍḍhanti. Yoniso ca kho bhikkhave manasikaroto anuppannā ceva āsavā na uppajjanti. Uppannā ca āsavā pahīyanti. Atthi bhikkhave āsavā dassanā pahātabbā. Atthi āsavā saṃvarā pahātabbā. Atthi āsavā paṭisevanā pahātabbā. Atthi āsavā adhivāsanā pahātabbā. Atthi āsavā parivajjanā pahātabbā. Atthi āsavā vinodanā pahātabbā. Atthi āsavā bhāvanā pahātabbā. Katame ca bhikkhave āsavā dassanā pahātabbā? Idha bhikkhave assutavā puthujjano ariyānaṃ adassāvi ariyadhammassa akovido ariyaḍhamme avinīto. Sappurisānaṃ adassāvi sappurisadhammassa akovido sappurisadhamme avinīto manasikaraniye dhamme nappajānāti. Amanasikaraniye dhamme nappajānāti. So manasikaraniye dhamme appajānanto amanasikaraniye dhamme appajānanto ye dhammā na manasikaranīyā te dhamme manasikaroti. Ye dhammā manasikaranīyā te dhamme na manasikaroti. Katame ca bhikkhave dhammā na manasikaranīyā? Ye dhamme manasikaroti. Yassa bhikkhave dhamme manasikaroto anuppanno vā kāmāsavo uppajjati. Uppanno vā kāmāsavo pavaḍḍhati. Anuppanno vā bhavāsavo uppajjati. Uppanno vā bhavāsavo pavaḍḍhati. Anuppanno vā avijjāsavo uppajjati. Uppanno vā avijjāsavo pavaḍḍhati. Ime dhammā na manasikaranīyā, ye dhamme manasikaroti. Katame ca bhikkhave dhammā manasikaranīyā, ye dhamme na manasikaroti? Yassa bhikkhave dhamme manasikaroto anuppanno vā kāmāsavo na uppajjati. Uppanno vā kāmāsavo pahīyati. Anuppanno vā bhavāsavo na uppajjati. Uppanno vā bhavāsavo pahīyati. Anuppanno vā avijjāsavo na uppajjati. Uppanno vā avijjāsavo pahīyati. Ime dhammā manasikaranīyā, ye dhamme na manasikaroti. Tassa amanasikaranīyānaṃ dhammānaṃ manasikārā, manasikaranīyānaṃ dhammānaṃ amanasikārā, anuppannā ceva āsavā uppajjanti. Uppannā ca āsavā pavaḍḍhanti. So evaṃ ayoniso manasikaroti: Ahosiṃ nu kho ahaṃ atītamaddhānaṃ, nanu kho ahosiṃ atītamaddhānaṃ, kiṃ nu kho ahosiṃ atītamaddhānaṃ, kataṃ nu kho ahosiṃ atītamaddhānaṃ, kiṃ hutvā kiṃ ahosiṃ nu kho ahaṃ atītamaddhānaṃ, bhavissāmi nu kho ahaṃ anāgatamaddhānaṃ, nanu kho bhavissāmi anāgatamaddhānaṃ, kiṃ nu kho bhavissāmi anāgatamaddhānaṃ, kataṃ nu kho bhavissāmi anāgatamaddhānaṃ, kiṃ hutvā kiṃ bhavissāmi nu kho ahaṃ anāgatamaddhānanti. Etarhi vā paccuppannaṃ addhānaṃ ajjhattaṃ kataṃ katī hoti? Ahaṃ nu kosmi, no nu kosmi, kiṃ nu kosmi, kataṃ nu kosmi, ayaṃ nu kho satto kuto āgato, so kuhiṃ gāmī bhavissatīti. Tassa evaṃ ayoniso manasikaroto channaṃ diṭṭhinaṃ aññatarā diṭṭhi uppajjati. Atthi me attāti vāssa saccato, tetato diṭṭhi uppajjati. Natthi me attāti vāssa saccato, tetato diṭṭhi uppajjati. Attanāva attānaṃ sañjānāmīti vāssa saccato, tetato diṭṭhi uppajjati. Attanāva anattānaṃ sañjānāmīti vāssa saccato, tetato diṭṭhi uppajjati. Anattanāva attānaṃ sañjānāmīti vāssa saccato, tetato diṭṭhi uppajjati. Atha vā panassa evaṃ diṭṭhi hoti. Yo me ayaṃ attā vado vedeyya, tatra tatra kalyāṇapāpakānaṃ kammānaṃ vipākaṃ paṭisaṃvedeti. So kho pana me ayaṃ attā nicco dhuvo sassato avipariṇāmadhammo sassati samaṃ tatheva ṭhassati'ti. Idaṃ vuccati, bhikkhave, diṭṭhigataṃ diṭṭhigānaṃ diṭṭhikantāro diṭṭhivisūkaṃ diṭṭhivippaṇḍitaṃ diṭṭhisaṃyojanaṃ diṭṭhisaṃyojanasaṃyutto, bhikkhave, assutavā puthujjano na parimuccati jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi, na parimuccati dukkhasmā'ti vadāmi. Sutavā ca kho, bhikkhave, ariyasāvako ariyānaṃ dassāvi ariyadhammassa kovido ariyadhamme suvinīto sappurisānaṃ dassāvi sappurisadhammassa kovido sappurisadhamme suvinīto manasikaraniye dhamme pajānāti amanasikaraniye dhamme pajānāti somanasikaraniye dhamme pajānanto amanasikaraniye dhamme pajānanto ye dhammā na manasikaranīyā te dhamme na manasikaroti. Ye dhammā manasikaranīyā te dhamme manasikaroti. Katame ca, bhikkhave, dhammā na manasikaranīyā? Ye dhamme na manasikaroti. Yassa, bhikkhave, dhamme manasikaroto anuppanno vā kāmāsavo uppajjati. Uppanno vā kāmāsavo pavaḍḍhati. Anuppanno vā bhavāsavo uppajjati. Uppanno vā bhavāsavo pavaḍḍhati, anuppanno vā avijjāsavo uppajjati, uppanno vā avijjāsavo pavaḍḍhati. Ime dhammā na manasikaranīyā, ye dhamme na manasikaroti. Katame ca bhikkhave dhammā manasikaranīyā, ye dhamme manasikaroti? Yassa bhikkhave dhamme manasikaroto anuppanno vā kāmāsavo na uppajjati, uppanno vā kāmāsavo pahīyati, anuppanno vā bhavāsavo uppajjati, uppanno vā bhavāsavo pahīyati, anuppanno vā avijjāsavo na uppajjati, uppanno vā avijjāsavo pahīyati. Ime dhammā manasikaranīyā, ye dhamme manasikaroti. Tassa amanasikaranīyānaṃ dhammānaṃ amanasikārā, manasikaranīyānaṃ dhammānaṃ manasikārā, anuppannā ceva āsavā na uppajjanti, uppannā ca āsavā pahīyanti. So idaṃ dukkhanti yoniso manasikaroti. Ayaṃ dukkhasamudayoti yoniso manasikaroti. Ayaṃ dukkhanirodhoti yoniso manasikaroti. Ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yoniso manasikaroti. Tassa evaṃ yoniso manasikaroto tīṇi saṃyojanāni pahīyanti. Sakkāyadiṭṭhi vicikicchā sīlabbataparaṇāmaso. Ime vuccanti bhikkhave āsavā dassanā pahātabbā. Katame ca bhikkhave āsavā saṃvarā pahātabbā? Idha bhikkhave bhikkhu paṭisaṅkhā yoniso cakkhundriyasaṃvarasaṃvutto viharati. Yaṃhissa bhikkhave cakkhundriyasaṃvaraṃ asaṃvutassa viharato uppajjeyyuṃ āsavā vigatapariḷāhā cakkhundriyasaṃvarasaṃvuttassa viharato. Evaṃ sate āsavā vigatapariḷāhā na honti. Paṭisaṅkhā yoniso sotindriyasaṃvarasaṃvutto viharati. Yaṃhissa bhikkhave sotindriyasaṃvaraṃ asaṃvuttassa viharato uppajjeyyuṃ āsavā vigatapariḷāhā sotindriyasaṃvarasaṃvuttassa viharato. Evaṃ sate āsavā vigatapariḷāhā na honti. Paṭisaṅkhā yoniso ghānindriyasaṃvarasaṃvutto viharati. Yaṃhissa bhikkhave ghānindriyasaṃvaraṃ asaṃvuttassa viharato uppajjeyyuṃ uppajjeyyuṃ. Āsavā vigatapariḷāhā ghānindriyasaṃvarasaṃvutassa viharato. Evaṃ sate āsavā vigatapariḷāhā na honti. Paṭisaṅkhā yoniso jivhindriyasaṃvarasaṃvuto viharati. Yaṃ hissa bhikkhave jivhindriyasaṃvaraṃ asaṃvutassa viharato uppajjeyyuṃ āsavā vigatapariḷāhā jivhindriyasaṃvarasaṃvutassa viharato. Evaṃ sate āsavā vigatapariḷāhā na honti. Paṭisaṅkhā yoniso kāyindriyasaṃvarasaṃvuto viharati. Yaṃ hissa bhikkhave kāyindriyasaṃvaraṃ asaṃvutassa viharato uppajjeyyuṃ āsavā vigatapariḷāhā kāyindriyasaṃvarasaṃvutassa viharato. Evaṃ sate āsavā vigatapariḷāhā na honti. Paṭisaṅkhā yoniso manindriyasaṃvarasaṃvuto viharati. Yaṃ hissa bhikkhave manindriyasaṃvaraṃ asaṃvutassa viharato uppajjeyyuṃ āsavā vigatapariḷāhā manindriyasaṃvarasaṃvutassa viharato. Evaṃ sate āsavā vigatapariḷāhā na honti. Ime vuccanti bhikkhave āsavasaṃvarā pahātabbā. Katame ca bhikkhave āsavā paṭisevanā pahātabbā? Idha bhikkhave bhikkhu paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevati. Yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍhaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevati. Neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsūparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇaṃ ca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi, navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevati. Yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍhaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevati. Yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāya. Yaṃ-hissa bhikkhave apaṭisevato uppajjeyyuṃ āsavā vigatapariḷāhā, paṭisevato evaṃ sate āsavā vigatapariḷāhā na honti. Ime vuccanti bhikkhave āsavā paṭisevanā pahātabbā. Katame ca bhikkhave āsavā adhivāsanā pahātabbā? Idha bhikkhave bhikkhu paṭisaṅkhā yoniso kamo hoti sītassa uṇhassa jigacchāya pipāsāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ duruttānaṃ durāgatānaṃ vacanapatānaṃ uppannānaṃ sārīrikānaṃ vedanānaṃ dukkhānaṃ tippānaṃ karānaṃ kaṭukānaṃ asātānaṃ amanāpānaṃ pāṇaharānaṃ adhivāsakajātiko hoti. Yaṃ-hissa bhikkhave anadhivāsayato uppajjeyyuṃ āsavā vigatapariḷāhā, adhivāsayato evaṃ sate āsavā vigatapariḷāhā na honti. Ime vuccanti bhikkhave āsavā adhivāsanā pahātabbā. Katame ca bhikkhave āsavā parivajjanā pahātabbā? Idha bhikkhave bhikkhu paṭisaṅkhā yoniso caṇḍaṃ hatthiṃ parivajjeti, caṇḍaṃ assaṃ parivajjeti, caṇḍaṃ goṇaṃ parivajjeti, caṇḍaṃ kukkuraṃ parivajjeti, abhiṃ khāṇuṃ kaṇṭakādānaṃ sobbaṃ papātaṃ candanikaṃ oligallaṃ yathārūpe anāsane nisinnaṃ yathārūpe agocare carantaṃ yathārūpe pāpake mitte bhajantaṃ viññū sabrahmacārī pāpakesu ṭhānesu okappeyyuṃ. So tañca anāsanaṃ tañca agocaraṃ te ca pāpake mitte paṭisaṅkhā yoniso parivajjeti. Yaṃ-hissa bhikkhave aparivajjayato uppajjeyyuṃ āsavā vigatapariḷāhā, parivajjayato evaṃ sate āsavā vigatapariḷāhā na honti. Ime vuccanti bhikkhave āsavā parivajjanā pahātabbā. Katame ca bhikkhave āsavā vinodanā pahātabbā? Idha bhikkhave bhikkhu paṭisaṅkhā yoniso uppannaṃ kāmavitakkaṃ nādhivāseti pajahati vinodeti byaṅṭīkaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ vyāpādavitakkaṃ nādhivāseti pajahati vinodeti byaṅṭīkaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ nādhivāseti pajahati vinodeti byaṅṭīkaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannuppanne pāpake akusalē dhamme nādhivāseti pajahati vinodeti byaṅṭīkaroti anabhāvaṃ gameti. Yaṃhissa bhikkhave avinodayato uppajjeyyuṃ āsavā vigatapariḷāhā, vinodayato evaṃ sate āsavā vigatapariḷāhā na honti. Ime vuccanti bhikkhave āsavā vinodanā pahātabbā. Katame ca bhikkhave āsavā bhāvanā pahātabbā? Idha bhikkhave bhikkhu paṭisaṅkhā yoniso satisambojjhaṅgaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vossaggapariṇāmiṃ. Paṭisaṅkhā yoniso dhammavicayasambojjhaṅgaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vossaggapariṇāmiṃ. Paṭisaṅkhā yoniso viriyasambojjhaṅgaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vossaggapariṇāmiṃ. Paṭisaṅkhā yoniso pītisambojjhaṅgaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vossaggapariṇāmiṃ. Paṭisaṅkhā yoniso passaddhisambojjhaṅgaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vossaggapariṇāmiṃ. Paṭisaṅkhā yoniso samādhisambojjhaṅgaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vossaggapariṇāmiṃ. Paṭisaṅkhā yoniso upekkhāsambojjhaṅgaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vossaggapariṇāmiṃ. Yaṃhissa bhikkhave abhāvayato uppajjeyyuṃ āsavā vigatapariḷāhā, bhāvayato evaṃ sate āsavā vigatapariḷāhā na honti. Ime vuccanti bhikkhave āsavā bhāvanā pahātabbā. Yato ca bhikkhave bhikkhuno ye āsavā dassanā pahātabbā, te dassanā pahīnā honti. Ye āsavā saṃvarā pahātabbā, te saṃvarā pahīnā honti. Ye āsavā paṭisevanā pahātabbā, te paṭisevanāpahīnā honti. Ye āsavā adhivāsanā pahātabbā, te adhivāsanāpahīnā honti. Ye āsavā parivajjanā pahātabbā, te parivajjanāpahīnā honti. Ye āsavā vinodanā pahātabbā, te vinodanāpahīnā honti. Ye āsavā bhāvanā pahātabbā, te bhāvanāpahīnā honti. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, bhikkhu sabbāsavasaṃvarasaṃvutū viharati. Accecci taṇhaṃ vāvattayi saṃyojanaṃ sammāmānābhisamayā antamakāsi dukkhassāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā ti.